Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бүгүн биһиги оҕолорун үтүө дьон гына иитэн улаатыннарбыт саха сайдам ыалын туһунан кэпсиэхпит. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Матты нэһилиэгэр олорор талааннаах Удьуор утум Чиняновтар дьиэ кэргэттэрэ бүгүн биһиги студиябыт ытык-мааны ыалдьыттара. Бииргэ төрөөбүт Чиняновтар дьиэ кэргэн. Семен Чинянов саха сиратыгар олох кыра эрдэҕиттэн киирбитэ. Биллэр музыкант, ырыа айааччы, бэйэтэ тэрийбит Arctic Voice оҕо студиятын салайааччыта. Кини айбыт ырыаларынан элбэх эстрада ырыаһыттара куорсун анньынан киэҥ эйгэҕэ тахсыбыттара. Манна даҕата эттэххэ, саха телевидениетигэр хас киэһэ ахсын көстөр Күнчээн биэрии музыкатын автора. Умсура Чинянова, эстрада ырыаһыта, күүстээх куоластаах, ураты образтаах эдэркээн кыыс сонно тута көрөөччүгэ сөбүлэппитэ. Билигин эстрада государственнай театрын артыыската, тыыммын ылан тыыҥар холбоо, чудный костюм мюзиклларга сүрүн оруолларга ситиһиилээхтик кытынна. Павел Чинянов Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын ситиһиилээхтик бүтэрэн, Үүнэр көлүөнэ театрыгар артыыһынан анаммыта. 2015 сыллаахха «Желанный берег» театральный фестиваль «Надежда» диэн анал бирииһин кыайыылааҕа. Билигин Былатыан Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыһа. Оттон Дмитрий Чинянов туһунан биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр сиһилии билиһиннэриэхпит. Онон күнү күрэшербит бүгүн биһиги студиябытыгар бэрт талааннаах, сүрдээх киһи быһыытынан үтүө майгылаах эдэркээн дьону биһиги ыҥырдыбыт. Ол курдук республикабытыгар Семен Чинянов, Умсура Чинянова уонна Павел Чинянов диэн артыыстар ааттарын билбэт киһи суоҕа буолуо. Бүгүн кинилэр дьиэ кэргэттэрин өссө үчүгэйдик эһиэхэ билиһиннэрээри бу студияҕа барыгытын биһирэмнээн ыҥырдыбыт. Мин санаабар олох сүрдээх ис сүрэхтэн истиҥ, иһирэх көрсүһүү буолуо дии саныыбын. Ол курдук манна саамай чугас дьоннор кэлэн олороллор. Кэпсэтиибитин саҕалыахпыт эрэ иннинэ бу талааннаах оҕолор күн күбэй ийэлэригэр Марфа Петровнаҕа биһиги сибэкки дьөрбөтүн биһиги биэриибит аатыттан ис сүрэхтэн бэлэхтиэхпитин баҕарабыт. Бүгүн Чиняновтар дьиэ кэргэн бары кэлэн олороллор. Марфа Петровна аттыгар аҕалара Павел Дмитриевич олорор. Дьэ, уонна дьэ кэпсэтиибитин саҕалыаххайыҥ. Семен, баһаалыста дьэ эйииттэн саҕалыахха. Оттон аан бастатан туран биһиги бу холобур мин көлүөнэ да буолун сөп бастаан дьэ Сеня Шинянов диэн сүрдээх олох били Ямайкаҕа ыллаабыт оҕону Ямайканы ыллаабыт оҕону өйдүүбүн ол кэнэн оттон ситэн улаатан бэйэн оҕолору дьарыктыыр бэйэн бу музыка айар эстрадаҕа отто киэҥник биллэн бардын онтон дьэ кэнники аны балтыгын биллибит Аха, онтон все артыыс бырааккын биллибит. Онтон аны кэнники ис-иһигэр киирэн хасыһан көрдөххө, эн дьиэ кэргэнин бары да талааннаах дьоннор эбит, сөп да. Онон дьэ баһаалыста эйииттэ хаалыахха, эн дьэ бастаан кимтэн билиһиннэриэҥ этэй, эбэтэр бастаан бэйэҥ тускунан кыратык кэпсии түс. Отон бу бүгүн манна бары бу мин бииргэ төрөөбүттэри кэлэн мустан олоробут. Онон биһи бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт. Бу биһигини улаан ийэлээх аҕабыт үлэҕэ такыйан, үөрэтэн, иитэн таһаардылар уопсайынан. Онон бу биһи бары кырдьык бу искусствоҕа уонна бу культура эйгэтигэр манна бу сыһыаннаах буолбуппут барыта биһиэхэ ийэлээх аҕабыт үтүөлэрэ, өҥөлөрө буллаадьы. Ону кинилэр бэйэлэриттэн бу наар ыллыы, туойа сылдьар дьон буоланнар маннык бу биһиэхэ наһаа да күүскэ эппэтэр то талаан диэн буолаа дии. Талаан бэриллибитэ буолуо. Онон оттон бу биһи оҕо эрдэххититтэн ырыаҕа улааттахха өйдүүр инигин да дьиэн иһигэр мэлдьи ыллыыгыт. Оттон биһи буллааны аҕабыт бэйэтэ самоучка да буоллар баянист. Баяҥҥа оонньуур. Се ону били. Боростуойду буолла били оонньоон били ыллатар булаа дьэ. Ону биһи былыргы ырыалары, радиолары истэн маннык романтика диэн кып-кыһыл магнитофоннаах этибит. Аха. Ол магнитофоммутугар били туох Аскалон Павлов, Айыы уолун ырыаларын истэн улааппыппыт олох. Олох наар музыка. Ону ону таһынан булааны ийэбит тойук тойуксут бэйэтэ. Онон отон бэйэтэ бу культура истипиэтэ диэн Мэҥэ Хаҥаласка баар. Онно бу төрдүн сэттэ сыл устата аха онно кыттан билин сыана бэтэрээнэ. Аха, ийэбит бэйэтэ. Онон булааны бу биһиги бары хайдах ара бу маннык эйгэҕэ улааттахпытчы, ону бу ырыа үөрэтэн игин. Онтон мин били бэйэм туспунан кэпсиир булха кыра эрдэхпинэ бастакы кылааска ыртахпына ийэм Ийэм махтал диэн Степан Васильев аха ырыатын үөрэппитэ. Ону ыллааммын кыраһаапсалар конкурстарыгар эҕэрдэ номер биэрбитим. Аха ону наһаа сөбүлээбиттэрэ. Онно сөбүлээннэр дьэ бу хаддар онтон саҕалаан Эйиэхэ куорсун анньынныҥ. Куорсун анньынныҥ. Оннук курдук Оннук бэйэтэ историялаах. Эн Чиняновтар хаамый улахан оҕолоро, бастакы оҕолоро. Бастакы оҕолоробун сөп. Мин кэннибиттэн Павел Павлович кэлэр. Павел Павлович кини буллааны билигин Саха театрын артыыһа, онуттан бу киинэ, оны театр артыыһа буллаа дии. Элбэх киинэҕэ уһулунна, оттон бэйэтин суолун ити игэҕэ эмиэ булла. Онтон ол кэнниттэн биһиги бу бу биир быраатым Дмитрий Чинянов олорор. Кини Кини туһуна биһи сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол кэнниттэн бу муннубут бүөтэ атаахпыт Умсуура Чинянова, Паша диэн аата. Самый кыраҕыт кыыс эбит ээ. Оннотон бары бииргэ маннык туохтаан бэйэ-бэйэбитин көрсөн улааттахпыт че. Аны иэлээх аҕабыт наар дьэ сайын оттон биһиэхэ улахан традициябыт оттооһун. От үлэтэ. Саха дьонун сиэринэн. Сүөһүлээх астаах дьон буолар быһыытынан дьэ онтон дьоммут наар биһитин наар үлэҕэ кучуйаллар. Онон бу сайын от үлэтин наһаа да кэтэһэр этибит. Онно то били аппытыгар аппыт телегетигэр олорсоммун бары ыллыы-ыллыы алааспытыгар айанныыбыт. Үчүгэй баатык оннук оҕо хааспыт ааста. Онтон мин бу бэйэм музыкальный колледжка киирэн бараммын бу Светлана Александровна Егор Ильич Неустроевтар оҕолоро буолан хааллым. Аны кинилэр уһуйаннар бу бэйэм культура колледжыгар эмиэ үлэлээн, онно таарыйа бу икки бырааттаах балтыбын онно уһуйан киллэрэн диэн бары иһин культураҕа маннык. Сөп, культура дьоно буолалааттыгыт. Сөп, онон дьиэр баһаалса биһиги мурун бүөтүгэр диэтилэр, аха. Саамай кырабытыгар, аха, баһаалыста умсуураҕа биэриэххэйин тылла. Бары оттон бу күннэргэ бары билэн олоробут, эстрада театрыгар сүрдээх, оттон бу мюзикллар эн сүрүн оруолу ылбыт, оонньообут мюзиклларын үрдүк ситиһиилээхтик ааспыттарынан эҕэрдэлиибит. Сөп уонна анал үөрэхтээхтэр даҕаны, идэлээхтэр даҕаны эн ааккар сүрдээх үчүгэй үтүө тыллар этэллэр. Ону барытын Сөп. Дьэ, баһаалыста. Умсуураттан кэнники бу сценическэй аатын буллаҕа дии. Аха. Оҕо сылдьаҥҥын Пааһыҥка диэн Пааһыҥка диэн. Сөп. Ол эбэтэр Паша диэн уоллааххыт уонна Паша диэн кыыстааххыт. Оннук. Оннук этэ диэн. Аҕабыт эмиэ Паша уллаа. Ээ, сөп, сөп, сөп. Мин буллаҕына эбээм аатынан аатын. Аха, дьэ, Прасковья Петровна. Аатын быккын. Эбээм аатынан миигин Паша диэн ааттатахтара диэн. Ол кэнтэн буллаанаттан Тон кыра эрдэхпититтэн инник ийэбит, аҕабыт маннык музыка кэрэ эйгэтигэр маннык абылаан диэбит курдук миигин буллаҕына аҕам наар быраас буол диир этэ. Ону иһин биир утары баран тураммын культура колледжыгар тиийэммин режиссерскайга киирэммин онно үөрэнэн онтон Аркадий Михайлович Алексеев Дайар сахалар диэн группатыгар сылдьан билигин даҕаны сылдьабын. Ол кинини туоҕунан иһинэн буллаҕына кинотеатр иһинэн үлэлиир. Ол театр иһигэр буллаҕына миигин штатка киллэрэн театрга билигин даҕаны үлэлии дьон диир. Театр эстрада Павел Дмитриевич, эн тобу культураҕа сыһырых баҕарбатахпын диэн ыйытыахха. Тети бары культура барааллар. Алааһым туран хаалар. Уолаттар да биирмэр уол хаалыа дуу диэбитим даҕаны. Онотон Инньээнэ кыра хомолтолоох. Сөп. Ата билигин кыыһын холобур ситиһиилэрин көрөҥҥүн бэйэтэ да хэпкэ талбыт эбит диэн санааҕа кэлэн олорорум буолуо. Оннук оннук буолар буолла. Сөп дьэ. Халгыытан дьэрэ умсуураттан билигин эйин доҕотторун хайдах ааттыыллары? Оҕо даҕаны ааккынан ааттыыллар дуу эбэтэр бу сыанаҕа ааттанан дуу? Миигин Умсик диэн ааттыылар. Умсик дииллэр диэ. Ол олоролор доҕоттор. Дьэрэ наһаа барсар эбит хата кэлдьэ. Сөп дьэрэ уонна эн дьэ бу үс убайдаах улааттыҥ. Дьэрэ хайдах айымнык? Хоҕотох кыыс хайдах эбитэ буоллар эйиин куруук мэлдьи дурда-хахха көмүскүү сылдьаллар дуу эбэтэр төттөрүтүн туох баар дьиэ үлэтин барытын эйиэхэ толоттороллор дуу кыыс киһиэхэ. Үс уолу кытта лааппаламын арыйца категоричный онно хаҕыс уоллуу хаҕыс характердаах киһибин. Онон кэргэним наһаа баранар баҕа. Эттим да бүттэ диэбит. Судургу диэн да? Сэрдьэ салгыы баһаалса күн күбэй ийэбитигэр Марфа Петровнаҕа уонна дьэрэ аҕабытыгар Павел Дмитриевичка тылла биэриэххэйиҥ. Төрөппүттэрбитигэр бастаан туран этиэхпин баҕарабын. Чахчы бу билигин киһи биир оҕону этэҥҥэ улаатыннаран иитэн киһи оҥороро уустук кэмҥэ эһиги этэгэ ылы бу түөрт оҕону барыларын бэйэлэрин олоххо бэйэлэрин булунар личность буола улааталларыгар сүрдээҕин үтүөлээх дьоҥҥут уонна дьэ кистэлэҥэ туохханый дьиэ кэргэн эһиги бэйэҕит туох үгэстээххитий кыратык баһаалыста сырдатыҥ эрэ Тума биһи оҕону иитии диэҥҥэ боппуруоска оҕону наар үлэнэн оҕолору оҕолору үлэнэн ииппиппит. Туонна киэнэ өйдүүргэ, аһыаналыырга, дьону-сэргэни кытта тэҥҥэ кэпсэтэн-үпсэтэн бииргэ сылдьалларыгар оннук үөрэтэлээбиппит оҕолору. Туох кистэлэҥэ диэн оҕону иитии кистэлэҥэ диэн оттон Главное, биир били норуокка бэриллибит туох үгэс син тутуһуллар буоллаҕа. Тутуһуллар, Биир саха ыалын сиэринэн. Саха аха. Ол гынан өссө ордук туох наада курдук болҕомто туохха киһи уурун сөбүй? Кыра эрдэхтэринэ оҕолор талааннарын холобура киһи билбэт баттайы. Ол кэмҥэ холобура бу оҕолор олох кыра сылдьаннар эрдэттэн биллибиттэрэ. Ким эрэ ыллыыр, чэ ким эрэ сыана кэтэҕиттэн тахха-тахха тоҥхоҥну-тоҥхоҥну эмиэ ити Павел оннук этэ. Наар ээ оо диэн били маннык хадыр эрэ сыаҥкаҕа оонньуу сылдьар киһи курдук этэ. Онтон ити Дима буоллаҕына олох музыкант буолуох, музыкант буолуох курдук миска хаппаан моолоох дьааппыт киһи. Уосанан бэйэтэ маны оркестр курдук оҥороннор бу оҕолор аны илин эҥэргэ түөттэр эрэ бу оҕолор төрдүөлэр төрдүн эрэ улааппыттара. Илин дэриэбинэҕэ. Ону били бэйэлэрин кытта бэйэлэрэ буккуһаллар буоллааччы. Ону оҕолор оҕолор кытта били бэйэ ханна да барбаттар, дьиэлэрин таһыгар сылдьаллар. Онно сылдьаннар били бэйэлэрин талааннарын бэйэлэрэ таһаараннар. Ону били бэйэбит эмиэ ыллыыбыт, ону көрө улааттахтара дьэ оҕолор. Ол иһин буолуоттан бу оҕолор ону көрөн улаатаннар бэйэлэриттэн ону сайдан бардахтара дьэ. Ити эһиги бөһүөлэк кытары ойдом турар да бит хайда? Үс бөһүөлэк. Үс бөһүөлэк арахсан турар. Матта. Матта. Юбилейный диэн үөһэ дэриэбинэ диэн аатырар. Онно кула өттүтүөр бар, онно бу Халдьаайы өттүтүөр эмиэ. Биһи була эргэ дэриэбинэ тиэр олоробут. Хаамай уһугар да. Саамай эргэ бөһүөлэк уһугар бар. Онно хаамай уһугар бар. Аны оскуолабыт ол хаҥа бөһүөлэк уһуга. Ону холобура биһи оскуолабыт диэбититтэн үс километр. Ону сатыы сылдьар этибит. Ону онтугайгыт иһин кыра дьоҥҥоттон оҕолорго ыраах булла. О, отон туох чен биһи аҕабыт кыһын олох ынырык эрдэ туран атын көлүйэр. Аха, ону атын көлүйэн били таскайдыыр этэ. Ону балтыбыт оскуолаҕа киирбитин кэнниттэн мурун бүөтэ били атаах оҕо хатыы хаампат. Ол иһин буоллаҕына аҕабыт сарсыарда туран ол дьэ атын көлүйэн бу биһитини оскуолаҕа сарсыарда түөр таһарбыт. Эбиэт кэнниттэн халлаан арыы ыһылыйар, биһи аты мэниктии-мэниктии үүрэн кэлэр оскуолабытыттан. Ол ону өссө оскуола хаста даҕаны бар бара кэлэр этибит. Ол ону тугу дыгыйар олору булар. Төрөппүттэртэн итиэхпин баҕарабын эһи бэйэҕитин кытары билиһиннэриҥ эрэ. Эһиги олохтоох бу мэҥэлэргит, олохтоох матта дьоноҕуттуу эбэтэр чэ баһаалыста Павел Дмитриевич. Биһи олохтоох матталарбыт Биһи төрүппүт ити Кулун Атах диэн историческай алааска үөскээбит дьоннор эбит диэн история кэрэһэлиир. Уонна кэнники ити Ойуун Күөлэ диэҥҥэ көһөн холболоох аттыгар олорбуттар. Онно Оннуттан туох диэххэ эбит. Эһиги бу Распаняҕа Чиняновта диэн сэдэх Распаня дии. Мин холобур бу эһиитте атын ураты Чиняновтары билбэппин. Ити ханта кэлбит Распаняны эбэтэр Ким билэр, это ти. Аҕабыт сүрэхтииригэр баар туох эрэ тахсыбыта буолуо. Дьиҥинэн олох төрдүлэрбит күөгэлэптэр диэн эбит. Ээ. Сөп. Диэн историялар этэллэр. Оттон очону ити бар Чиняновта бары аймахтыы буолаҕытта. Холобур хин биир оннук буоллаҕа. Оло аҕайаххыт буолла. Хин бары элбэх. Мин атын улууска холобур Уус Алдаҥҥа бардахпа Чиняновтара диэн истибэппин. Биһир эргин баар. Эйиэхэ эрэ баара. Ол барыта биир аймахтар буоллаххыт. Сөп дьэрэ Марфа Петровна эн кийииккин дуу эмиэ эбэтэр олохтоох матта. Ол мин туох туох өттүн ийэбит 71 сыллаахха его Сивноев Алексей Иванович диэн киһиэхэ сүктэн кэлбитэ Маттаҕа. Ону биэс Уус Алдан Сырдаах бөһүөлэгиттэн. Оттон Бэрт Ууһун нэһилиэгэ Бэрт Харалар. Онтон кэлэн бараммыт, онтон онто болоробут, онтон син кийи курдук, эмиэ да олохтоох курдукпун, эмиэ да кийи курдук. Оҕо сааһым иһин биир маттаа астаҕа дьэ. Ол гынан баран оттон кэргэн таххан били маттаа олохсуйдан боробун. Онон оттон эмиэ даҕаны олохтоох курдукпун. Хас сыл ахыгыл буубуккутуй? Аҕыһын түккэ. Аҕыһын түккэ. Апрель, март уонаҕыгар вайбалаабыппыт. Сөп ньиргиччи. Ньиргиччи. Сөп дьэ уонуттан бастакы оҕо хас сыллаах? Аҕам 4 тохсунньутугар төрөөбүтэ. Э ахсынньыга төрөөбүтэ. Сөп. Мин төрөөтөҕүм дьэ. Дьэ онуттан дьэ онтон холобур ыйытыахпын баҕарам дьэ кыыскыт кэлэрин кэтэспит буолуохтааххыт э? Э хо мин кыыс кэлиэ диэн олох токкуйда хуоҕа. Төрдүс оҕолор бириэмэннэһэр тахпына уол да уол дииллэр да бары. Төрдүс суох хаһан да кыс буолбат диэт. Кыс диэбиттэрэ соһуйдум бэйэм даҕаны. Аны сразу төрөөтүн кытта Паша диэн бэйэм сүрэхтээбитим били. Кадра кыстанарым буола Паша диэн аактыам этэ диэн орук сүрэхтээ били баҕанаалаах этим. Ол иһин Бараскабия диэн эбэтин аатын биэрбиппит. Себотон оҕолоргутта хаамай мэник ким этэ? Саамай мэник Павел Павлович. Дьоло оройунан. Павел. Павел. Просто мелик оҕо этэ. Эһи кинини Павел Павлович дьиэ иһигэр ыҥыраҕыт. Хоох. Бары хос аттаахпыт. Бары хос аттаах. Дьэр оны миңа кэпсээрэ. Личный бай. Ото бүгүн ис сүрэхтэн Ис сүрэхтэн Ото миигин кырандахпыта хэмэнчик дииллэр. Хэмэнчик, чэчи биллэр. Оскуолаҕа да ханна да буоллун барытыгар хэмэнчик. Онтон Павел Павлович бүтүн булаана таптаан аата Ньоопуй диэн. Сөп. Иши бааты гөннө били Дьоно Кып-кыра төрөппүттэр оннук ааттыыллар. Кып-кыра мухта уонна били бэтикичи да бэтикичи мэликтээ да мэликтээ ньоппуруй да ньоппуруй болор ньоппу диэн ааттаа. Онтон бу уол кэлбитэ Димкабыт. Димкабыт аата буллааны Тика диэн. Тика, сөп. Тоҕо Тика буолбутун эмиэ өйдөөбөппүн. Бэйэбит хайдах Бэйэбит оннук аттаан кээспиппит. Кыра сылдьан дьахай били маннык туох баҕайы этэ. Бэйэтэ эмиэ творческай баҕайы ырыа айар игин хайыыр ону баян игин оҥосто оҥосто били маннык ыллыыр игин этэ. Көрөгөйдөр кэллилэр. Бэйэтэ айбыт ырыалардаах этэ. Онтон Хас эбит олор онно өссө түөттэ биэстээх киһи был кып кыра буллай. Түөттээх биэстээх болор. Оннук буолаата. Аха. Ону мин өйдүүбүн эбэ. Улаханнара буллаам дьэ. Онтон ото бу балтыбыт пааһынка да пааһынка оннук же оннук пааһынканан аха оннук улааппыт. Сөп оттон Семен хайдах этэй ыал улахан оҕото буолан оттон эмиэ бикиниэхэ эппиэтинэс да баара булуо оҕолору бырааттарын балтын көрөрө булуо. Аха. Ыал улахан оҕото буолан эппиэтинэһэ кыдьы барытын бэйэтэ сүгэр этэ. Туһунна били бу оҕолор тугу эмитэ буруйу оҥордулар да кини үрдүөр түһэбит. Кини көрбөтөх, кини харайбатах диэн буолар буоллаа дии. Чэ, онон Семен, билигин онтукайын улааппын кэннэр аһататтан сүрдээн көмөлөспүтэ булуу диэн билигин холуур бу эмиэ оҕолору кытта дьарыктанаҕын, эстрада ырыаһыттарын улахан дьону кытта кинилэри салайаҕын, Ол оҕо да кыттын оннук булаажы холобура эппиэтинэс диэн. Билигин да оннук. Онон мин биир бэйэм манна куоракка көһөн кэлэммин иһин ото киһиргээ кэттэхэ иһин оҕолорбун иһин үөрэхтээтэҕим диэн. Манна миэхэ олороннор манна үөрэнэн ол бу культура эйгэтигэр били маннык чугас ыкса сыстан манна киһин бары үөрэх ылан иһин бу Барларын түмтүм диye. Арый түмтэхпит түмүлүннэхпит чыбыт та дии. Аха, онуттан бу кыдьык культура эйгэтигэр ыкса киирэһэммит онтон эмиэ итинник туохтаах атаак булааны манна миэхэ үксүн били бэйэм доҕотторум күүс көмө буоллулар. Олох ону биһи бары улахан бу студиябытынан семья курдукпут. Аха, билигин баччааҥҥа дылы быһдьабыт, бу табаарым манна бу эрчим кэлэн олорор, холобура дии. Аха. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиэхэ Чиняновтар дьиэ кэргэн ыалдьыттыыллар. Эпипи курдук Семен, Умсуура, Дмитрий Чиняновтар бааллар. Онуттан бу Үүнэр көлүөнэ театрыгар уонна Саха театрын артыыһа Павел Чинянов кэлиэхтээҕин кини билигин Таатта улууһун Харбалааҕар Амма Аччыгыйа Сааскы кэм диэн романынан киинэ уһулла сылдьар, онно кини уһулла сылдьар, онон кыайан кэлбэтэ. Сүрдээх талааннаах оҕо. Хэптэ мин кинини бу Үүнэр көлүөнэ театрыгар испиктээкилгэ көрөн бараммын Афонина айымньытынан сүрдээх үчүгэй нууччалыы спектакль буолбута. Ону көрөн бараммын наһаа бу талааннаах оҕото диэбитим. Онтон кэнники истибитим өссө Чиняновтар бырааттара эбитин истэммин тыый дьэ бу туох айдьахай талааннаах ыччаттары диэн испэр үөрэ санаабытым. Сөп оттон билигин мин аттыбар олорор дьэ бу эмиэ кыра бырааттара Дима олорор. Диманы мин анаан-минээн эмиэ хаһаанан олоробун диэххэ наада доҕоттор. Бу биллэн турар бу эһиги артыыстары билиһиннэрдибит барыта республикаҕа биллэр бииргэ төрөөбүт Чиняневтары аны Дималара буоллаҕына доҕоттор Саамай дьикти киһи буолуохтаах. Бу кини аттыгар кырыымпа тутан олорор. Дьэ бу кырыымпа туһунан кэпсээ эрэ. Этиэхпин баҕарабын, Дима кырыымпаны бэйэтэ оҥорор. Уонна оонньуур. Дьэ эрэ, кэпсээ эрэ, хаһааҥҥыттан инник көрдөр уонна бу баһааса кырыымпаҕа. Дьэ эрэ, Көрүҥ эрэ доҕоттору. Бу олох бэйэн оҥорбут кырыымпаҥ. Бэйэм баар. Бэйэҥ. Дьэ аан бастакы хаһааҥҥыттан маннык оҥорбуккунуй маннык кырыымпаны? Оҥордоҕуна аан бастаан төрдүс кылааска сылдьан оҥорбутум. Ол онтон Төрдүс кылааска сылдьан. Араас араастаах буллаа дии. Аха. Мээни тан туох гитара курдук оҥорбутум. Онтон кэнникеттен киһи киһи бэйэтэ иэйии киирэрэ дуу туох эбитэ дуу ону буоллаа кэлин хайыырбынан буллаҕына эбээбит оонньуур эбитэ үһү кырыымпанаан ону буоллаҕына ол бэриллибитэ буолуо дии саныыбын онно оннук бэриллэн бэриллэн иэйии курдук киирэр эмискэ ону маннык оҥоһуллан таххар буоллаачы Тоҕо баҕас үчүгэй доҕото дьэрэ билигин уопсай төһөнү оҥорду быһылаай билигин аахтахха иһин элбэх Ону сакаастыыллар дуу эбэтэр Сакааһынан үлэлээбин холобура. Эйин бу нэһилиэккэр билэллэр бу кырыымпа оҥорор уол диэн. Билигин буллаҕына Таатта Уолбатыгар баарбын. Онно үлэлиибин. Сөп. Онно үлэлиэ дьоммуттан онно бастакы оттон күүстээх таһаарааһыннар манна буоллахтара дии. Сөп оонньуу бэйэн оонньуугун. Бэйэм оонньуубун. Бэйэм оҥоробун уонна бэйэм оонньуубун. Ону хайдах буолар эбитий эн холобур бу кырыымпаҕа ким даҕаны үөрэппэт буоллаҕа. Дьэ туох да кружок да суох, музыкальнай школа да үөрэппэттэр. Дьон эн хайдах ылан ыллын даҕаны дьэ бу музыканы дорҕоону таһаараллар. Вот биир төрөппүттэргэ да тутулуктаах буоллаҕа дии. Ону уонна ийэм туойар, балтым туойааччы этэ. Онно бары музыкальная семья буолан буолуо. Ол иһин биир искэр баар буоллаҕа дии. Тыас дорҕоон тугун хайдаҕын билэҕин. Онтон алтыс төрдүскэ, бэһискэ сылдьан иин гитаранан оонньуу сатаан, хайыы сатаан иин диэн. Оннук гитаранан. Билигин оонньуубун. Инструмеҥҥа да иһин партнер кэриэтэ оонньуубун. Уну бэйэҥ музыкальнай үөрэхтээххин дуу? Бэйэм музыкальный үөрэҕим суох. Хуох. Оскуола кэннэ хуох уонна бу барытын бэйэн оонньуун. Көрө до баһылыгы. Биир эмиэ дьиҥ талаана диэн тиэхиньиканы наар хасыһар. Ону улаана бээлэрэ били бу аҕатынаан игин бары токкуйдааннар трактор игин оҥороллор. Аха, сөп. Онтон мантан били бэйэтэ самоходкалары, самодельный трактордары игин таҥаллар. Онотон сварщик бэттээхэйэ. Олох бэйэҥ хомуйаҥҥын тыраахтары баар оҥордум. Суохтан баар оҥордум диэбит. Отон ону араас мотор араас була бензинэбэй, дизельнэй игин барыта арахсар. Ону отун барыта разбирайся гыналлар уолаттар. Оо, дьэ дьахай Ону та бу кыдьык сахалыы тыыннаах үстүрүмүөнү биһи эбэбит Били манна бу кырыымпанан уопсайынан бэйэтэ аҕабыт ийэтэ буоллаа дии. Баска бүтүрүбүнэ бу олох кырыымпанан үлүһүйэр эбит. Оннуттан бу биһи бырааппыт удьуордаабыт ону. Онон да бу кырыымпа оҥорор. Билигин бу иһи көрөргө курдук кырыымпата бу модификацияланан олох скрипка курдук буолбут кырыымпа билиҥҥи кырыымпа. Аха, сөп. Ону тыаһын ууһун оттон иһитиннэриэ диэн. Аха, эрэнэбит. Кыптырдык оонньоон иһитинэр эрэ. Кылгастык. Кэрэ. Дьэ, доҕоттор, Чиняр биир саамай талааннаах оҕолорун ола биһиги күлүккэ сылдьар оҕотун бүгүн биһиги республика бүттүүнүгэр таһаардыбыт доҕоттор. Этэллэр диэттэн бүргэһи хааһахха хаайбаккын диэн дьэ доҕоттор. Ити биһиэхэ Чиняновтар дьиэ кэргэн оҕолоро, онуттан билигин аҕай эттилэр бу барыта кинилэр эбэлэрэ Прасковья Петровна бу кырыымпаһыт этэ диэн. Онуттан баһаалыста Прасковья Петровна туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсиэҕэ абаҕалара Егор Александрович Захаров баһаалыста. Эбэлэрэ Прасковья Петровна миҥиттэн үс сыл аҕа. Баара буоллар тоҕуон биирдээх буолуо этэ. Эһиги бииргэ төрөөбүттэргит? Оох, биһиги мин ийэм убайын кыыһа. Оччотооҕуга маннык кыл даҕаны, оннук маннык устурууна даҕаны суох буолар этэ. Онон кыра сылдьаммыт оскуолаҕа киириэм иннинэ сылгылар мустан сылдьар сирдэригэр атгыр кыл диэни булларан булларар буолар этэ. Ол аата маска иилиллэн хаалбыт, кутуруктан хаалбыт кыллары мунньан аҕалар этибит. Дьонтон талан кини суонун, кэмин көрдөхпүнэ суонун ылар этэ. Уонна хаптаһын иҥин диэн суох дьоно буоллахха оччотооҕуга. Дьуол таҕылҕан охсубут тиитин хаптаҕай маһын хаптаҕай маһын аҕалар этибит. Ону ол аҕабыт аҕата быһаҕынан үүттээн онно төбөтүгэр икки төбөтүгэр туох тоһоҕо курдук оҥорор. Онно ол кылларын баайаннар, онон тыаһата аан бастаан үөрэммитэ. Онтон кэнники оттон оскуолаҕа ныыбытыран оскуолаҕа үөрэнэр даҕаны доруобуйаттан ыалдьан тохтоппуттарын иннигинэн бу Маттаҕа санаторный лесной оскуола диэн баар этэ. Ол Республиканскай маҥнайгы оскуола. Онно баспытааталынан киирбитэ. Дьэ ол киирэн баран онно балалайка да баар, онно мандолина да баар, гитара даҕаны баар, Онно хормуоска даҕаны баар этэ. Мин буоллаҕына ол бириэмэ кэтэхтэн үөрэнэр этим, онон куоракка сотору-сотору киирэр этим, сылга иккитэ улаханнык онно сылдьан таххабын. Дьэ онно миэхэ устурууна сакаастыыр. Ону дьэ ол тостубутун эрэ киллэрдэхпинэ таба таһаарабын, тобоҕун уонна таах тылынан эттэҕинэ миэхэ төбөбөр иҥнибэт буоллаҕа. Дьэ оннук гынан оскуолаҕа наһаа элбэх дьону ыыппыта Аҥардас оскуола эрэ буолбатах, итиннэ бөһүөлэк самодеятельноһын барытын кини халайар, көрөр истэр этэ. Аны итиннэ дьэ бэлиэтээн этиэхпин наада, бүгүн бу республикаҕа балай эмэ үчүгэйдик биллэр дьоннор киниэхэ үөрэммиттэрэ. Бастакы тыастарын ол Парасковья Петровна сүбэтинэн тыаһыт дорҕооннорун таһаарбыт буолуохтаахтар. Галина Шахордина диэн первый класса киирбитэ. Это кыыс быка кыыс буолла первый класс оҕото. Ол кэлэн үөрэммитэ, онтон кэлэн үөрэммитэ Ноев Валерий. Галина Шахурдина уонна Валерий Ноев эһиги бэҕэтигэр үөрэммиттэр. Ноев Валерий оскуолаҕа кэлэригэр икки баттаҕынан кирилииһи кыайан таххыбакка турдаҕына оҕолор түһэннэр көтөҕөн дьэ ол оскуолабытыгар киллэрбиттэрэ. Оннук киһи кэлбитэ. Оттон барарыгар буоллаҕына биир торуосканан таххан барбыта. Оттон Москве Петровна буоллаҕына адьас хойукка үлэлээн баран оскуола хабыллан онно кини кэргэн таххан хаалбыта оскуола көспүтэ. Кэнники оттон холкуостаах буолла дии. Оннук кини олоҕо диэн. Сөп оттон Егор Александрович, эти кинигэ тутан олороҕун? Баһаалыста ини кыраты билиһиннэр эрэ. Бу сэттэ буолла таххыбыт кинигэ. Бу кинигэҕэ Дьоннор ахтыылара барыта ол лесной оскуолаҕа үөрэммит кыра ол первый класстан Сахурдинаттан саҕалаан дьэ үөһэ класс үһүс төрдүс класстарга үөрэммит оҕолор кырдьан олорон эһэлэри буолан эһэбэ буолан олороннор хоруйбут ахтыыларын таһаарбытым дьэ манна бу кинигэҕэ хас даҕаны оҕо. Элбэх оҕо, оҕо хоруйбут дьоннор оҕо буолуо Хоруйаларын саҕана оҕонньоттор эмээхиттэр буолар. Олор дьэ улаханнык ахтан, уобараскабыйа төбөнү ис сүрэхтэриттэн дьэ хайҕаан, баһыыбалаан суруйбуттара манна баар этэ. Барҕа махтал буолуохтун Егор Александрович. Кини аттыгар Светлана Петровна Кычкина олорор. Баһаалыста Светлана Петровна эн бу оҕолоргун, бырааттаргын, балтыгын онтон олох кыра дьахтарыттан көрөн оттон эн хараҕын далыгар улааттахтара дии. Баһаалыста кэпсээрэ. Мин эдьиийим оҕолоро Чээнээнэ Павел Дмитриевич кэргэнэ Марфа Петровна түөрт оҕолонон бары тэҥҥэ улааппыттара. Кинилэр кыра эрдэхтэриттэн от, от оттоон, мас мастаһан сылдьыбыттара. Биһиэхэ көмөлөһөллөр этэ таарыччы. Онно биһи мас мастыырбытыгар кыракый паасыҥка чөҥөчөк үрдүгэр тахсан ырыа ыллыырын өйдүүбүт. Кини олох да первый кылааска киирэ илигиттэн биэс саастааҕар оннук ыллаабыта. Ол онно туран ырыата үлэлээн муҥнанар норуоппут диэн бары бары наһаа көрсүбүппүт. Оҕолор бары көрдөөх отукабы-матыкабыт итэҕэс диэн хаһан да ытаан ытаһа сылдьыбат оҕолор бэйэлэрэ туох баарынан улааппыттара. Ону эбээлэрэ сүүс саастаах Александра Михайловна туох туох эмэ итэҕэс буолла оҕолорго биэрин да биэрин диэн хайаан даҕаны көмөлөһөр этэ. Биһи аҕабыт тоҕус оҕотуттан Прасковья Бөтүрүөбүнэ үһүс оҕо этэ. Кини оҕолор буоллаҕына урукку көлүөнэ ыччаттар сэрии сут курааныгар улааппыт эдьиийдэрбит, убайдарбыт бары искусствоны наһаа сөбүлүүллэр этэ. Бары ырыаһыттар, олоҥхоһут диэтэххэ олоҥхолууллар, тойук диэтэххэ тойуктууллар. Ол курдук биһи ийэбит быраата Бочкаруоп Петр эмиэ улахан тойуксут этэ Михайлович. Онон оҕолорго эмиэ онтон сыстыбыт талааннар да бааллар. Манна буоллаҕына аҕабыт өттүттэн эмиэ ырыаһыттар, олоҥхоһуттар эмиэ бааллар этэ. Холобур, Никитин Иван диэн киһи, Никитин Петр диэн киһи ыллыыр этэ. Ону ол наһаа үчүгэй ырыаһыт диэн төрөппүттэрбит кэпсэтэллэр этэ. Мин ону таах оҕо сылдьа таах истэр буолла. Мэник бөҕө буоллаҕым. Оҕолор бу эдьиийим Прасковья Петровна түөрт оҕото талааннарынан искусствоны баһылаатылар. Онно бу Сэмэнчик Ньамайка диэн ырыатынан кыттан Ямайка диэн ырыатынан кыттан бүтүн бөһүөлэккэ солун тарханан бары кинилэри кэтээн көрөн үөрэр этибит. Дэриэбинэ дьоно бары сураһан оҕолор ханна тиийдилэр, хайа үөрэххэ тиийдилэр диэн бары истэллэр билсэллэр этэ. Оннук. Биһи эдьиийбит былаана хыана бэтэрээнэ. Биэһин сыл устата бу культура эстапетитигэр кыттан биһи кинини дэриэбинэҕэ бары бэтэринээр хибиэтэ диэн ааттыыбыт. Үйэтин тухары бэтэринээр, онон улаан бу биһи сүөһүлээх астаах дьоҥҥо олох саамай тутаах киһибит киһибит буллаа дьэ. Эһиги бэйэҕит холобур Марфа Петровна, Павел Дмитриевич Дьэ, оттон үлэ үөһүгэр сылдьыбыт дьон булаххаччы. Аха, ханна үлэлээбиккитий? Мин саам тухары доярка. Оннук же доярканан пенсия таххыбытым. Сөп. Ото ол аҕыйах кэмҥэ били олорон олорбут кэмнэрбэр били культура сыһыннаах буолан кулукка аҕыйах сыл үлэлээн ааспыта. Худруктаабыта. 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 Ол хаҕана буллаҕына биһи семьянын бия тэримиппит. Онно ити дапсы бөлөх ырыаларын оннук пародиялыыр этибит. Гастроллаан иин турардаахтар. Се биһиги аҕабытын хаҥырдыхын баһалса Павел Дмитриевич оттон дьэрэ ханна үлэлээбиккини мен анабар олох бу кыра уолгун дьэ ол тараахтары гин оҥоруор диэри оттон биллэн турар эн кинини уһуйдаҕын Это биһи удьуор ити этэллэрин курдук эбит мас ууһа эбит, тимир ууһа эбит. Ол онно бу хойукка ыллыаннар мин өйдүүбүн. Ол илин биһи таспытынан уус дьиэтэ турбута. Ол онно ханаллар этэ хойукка дылы. Хыбарка гин бар этэ да онно туох быстах эти кыра дьиэ тутутугар иһин туттуллар араһынай хатыырдары иһин аан иэччэхтэрин иһин охсоллор оҥороллор этэ. Ону оҕонньор кырдьан баран биһиэхэ анньыах субутун өйдүүбүн. Ол олох уһанан бүтээри өйдөн быһылаат. Онон итинтэн иһин кыратык таарыйбыт курдукпун. Дьэ уонна төрөппүттэртэн идэхин баҕаран билигин эһиги оҕолоргут улаатаннар хайы үйэ бэйэлэрэ ыал буоллулар, ыал аҕата, ыал ийэтэ. Онон дьэ сиэннэр кэллэн олох эһиги үөрүүт өссө үксээбит буолуохтаах. Аҕалан хааллараллар да оҕолорун. Түөрт сиэннээхпит билигин, икки уол, икки кыыс сиэннээхпит. Ону бу Пашенька оттон хоторо-хоторо аҕалар. Хоторо-хоторо аҕалар диye. Гастролдьут. Гастролга барар буоллар аҕалар буолла ханнык гыныаҕа. Онтон уонна бу Сэмэннээх кыстара бэйэбитэр үөрэнэ улаата билим аттаах үөрэнэр төрдүс кылаас. Эй, сөп сөп сөп. Павел Дмитриевич бастакы дэтэ радист. Ону кэпсээбэккэ олорор. Леонид тустан хотугу муустаах кыйааҥҥа сэттэ сыл сэттэ төгүллээн устубут киһи олорор. Радиһынан үлэлээн. Это герой Спирдинэптээх кытта бииргэ сылдьыбыта. Оттон Егор Александрович эн үөрэх айгытырылээтаҕын, учууталгын? Учууталбын ээ. Биэһэн биир сыл сылдьыбытым. Учууталлар. Онтон 33 сылын кэнники сылларбын хубуруччу директорынан үлэлээбитим. Орто оскуола уонна профтехучилище. Олус үчүгэй. Дьэ, эҕэрдэ буолуохтун доҕоттор. Чахчы даҕаны маннык үтүөкэн дьонноох буолаҥҥыт бу оҕолор чахчы даҕаны эмиэ бу кэрэни кэрэхсии буола улааппыттара интинтэн барыта көстөр, барыта удьуор, эһиги бу эбэҕит да буолун, кини аймахтара, бу аҕаҕыт буолун, бу ийэҕит буолун, бары кинилэр удьуордара бу эһиэхэ бэриллэн эһиги дьэ бу чахчы даҕаны республикаҕа биллэр, ытыктанар эдэр ыччат буолаҕыт доҕоттор. Эҕэрдэ буолуохтун. Сөп. Иннинэн туран дьэ бүгүн эһиги доҕотторгу кэлэн олороллор. Эстрадабыт биллэр артыыстара Эрчим кэлэн олорор, Ванс Иванов уонна бу Ирина оҕотунаан кэллэ доҕоттор. Эрчим, эн доҕотторуҥ туһунан кэпсээрэ баһаалыста. Семены ордук чугастык билэрим буолуо. Хаһан билсистигит этэ? Оскуоланы бүтэриэҕиттэн билэбин. Биһиги Сенялыын билсиһэр түгэммитин учууталларбыт Светлана Александровна уонна Егор Ильич Неустроевтар оҥорбуттара. Сеня оччолорго тохсус кылаас этэ. Мин бастакы курс этим. Кинини оскуола оҕото буоллаа дии. Музыкальный училище үөрэнэ сылдьар этэ. Ону Егор Ильичтаах Светлана Александровна гастроллуу баралларыгар биирдэ миигин маната хаалларбыттара. Оҕону көрөөр диэн. Аһатыахтаахпын, училищеттан училищетыгар ыытыахтаахпын, училищеттан көрсүөхтээхпин. Онон оннук икки нэдиэлэ еще баадок дьиэбитигэр олорбуппут. Онно оҕолор буоллахпыт. Мин да оҕобун, кини да оҕо. Онон хин бис сизиппит уон алтыс сэттис сылыгар барда баһылаах буолуо да. Эн тохсус кылааскынан суоттаатахха. Анатон еще баатык олорбуппут оччолортон тон Сеня туох бөҕөлөөх Мин Сеняны таҥара курдук көрөрүтүм кини оччолорго Ямайканы ыллаан бүтүн республика номнуо биллибит сулус оҕо этэ буоллаҕа. Онтон учууталларым эмиэ наһаа атаахтаталлар этэ Сеняны. Хэмэччикпит Сенябыт диэн олох кыра оҕолорун курдук. Онтон онно бис сиһэн онно киһи чэйдии олороммут кэпсэтэр этибит улааттахпытына маннык буолуохпут, оннук гыныахпыт, маннык ырыа суруйуохпут, манны ыллыахпыт, туойуохпут. Ону оччолоргон да түһэн да баттапат этибит. Маннык уонтан тахса сыл буолан баран Георгий Белоусов биэриитигэр ис сүрэхтэн Чиньяновтар дьиэ кэргэттэрин туһунан кэпсэтэ олоруохпут диэн. Дьэдьэн уоран сиэбит. Оттон учууталларбытыгар олорон элбэх Нааччыбыт. Неустроевтартан, холодильниктартан астарын дэлби бүтэрэ. Амматтан кэлбит наһаа үчүгэй дьэдьэн барыанньатын аҕалбыттарын мин Бүлүү оҕото аан бастаан дьэдьэни көрдөҕүм дии. Амтанын да билбэппин, дьүһүнүн да билбэппин. Арай ханнык эрэ үөрэнээччилэрэ төрөппүттэрэ аҕалбыттара. Аны Сенялыын ыйытабын, бу тугуй диэн, дьэдьэн диэбитэ. Ээ, нем сыырбыппыт. Киэһээҥҥи аһылыкпытыгар үөһэттэн арыйан бараммыт биирдии иккилии луоска боруобалаабыппыт наһаа үчүгэй этэ. Үөһэттэ арыылаах этэ өссө. Ол арыытын чабата хостаан бараммыт. Онтон онтон Сеня туйда. Хасыҥытыгар хасыр үөрэнэ барыахтаата мин. Ол харахпын химэн баран барыанньам көстөр. Анник минньигэс барыанньаны дьэдьэни хаһан диэбэтэх киһиэхэ хаддара били биһиэхэ биэмиэ диэн баарыта маарыҥныыр. Ону өссө иһибит киһи дии санаабытым. Уонна ламмын арыыбын наһаа үчүгэй уйбун уураммын хас да луоска иһиэтим оттон биирдэ өйдөөбүтүм бүтэн хаалбыт. Ыксал буолла. Били Винни-Пух курдук Арыыбын ламмын уйтааска ыытан кээстим. Иһитин ылан сууйан бараммын түгэх ыскаапка ууран кээһэн баран үс талырбытыгар уонча сыл буолан биирдэ. Уонча сыл буолан биирдэ билиммит. Онтон өссө халҕаан этэр буоллахха Пааһыҥка мин уже колледжы бүтэрэммин колледжка күүлэйдии кэлэ сырыттахпына арай үөрэнэ сылдьар этэ. Онно үөрбүтүм. Байбал Павел Павлович эмиэ онно үөрэнэ сылдьар этэ. Онтон Диманы буоллаҕына биһигини аналбыт аналбар диэн ырыаны Сеня суруйбута. Ону оҥоро сырыттахпытына Сеня фонограмматын оҥорбута, аранжировкатын, онтон Дима гитаратын тыаһын киллэрбитэ. Онон бу чисто Чиняновская рыба. Сөп, аны билигин биһиэхэ манна Ванс кэлэн олорор, дьэрэ доҕотторун туһунан тугу этиэҥ этэй? Мин бары билэргэ курдук бу Семен Павлович эдэр ырыаһыттары, эдэр эрэ буолбакка точуолаан элбэх саха сараатыгар ааттары таһаарда, элбэх ырыаһыттары уһуйбута. Ол кэккэлэригэр мин 2010 игин сылларга буолуо дии. Ол иннинэ. Ол иннэ, дии, өссө ол иннинэ. Бу Семен Чинянов студиятыгар уһуйулла тиийбитим. Онно уһуйулла тиийэммин кастиҥҥа ааһаммын бу Семен Павлович бэйэтин студиятыгар уһуйа ылбыта. Дьонно мин кини бу студиятыгар кэлэммин кыра эрдэхпититтэн син биир кыралаан ыллыыр туойар этим. Онтон бу хайда эрэ серьезный ырыалары ыллыырга киэҥ эйгэҕэ бастаан, аан бастаан радиоҕа им биэрбит ырыам бу Семен Чинянов суруйбут ырыата буолар. Таптал ырыата диэн ааттаах. Ол ырыаны миэхэ бэлэхтээбитэ, миэхэ анаан эйиэхэ бассыах эбит диэн бу суолбун испин булан кэрдэн кини ыйан ыллаан саҕалаабытым. Киэҥ бу улахан сыанаҕа кини бастаан таһаарбыта проекторга итинник кытын, маннык кытын диэн. Кини студиятыгар сылдьаммын мин элбэх баҕайы дьону кытта билсибитим. Кини миигин Той Хай диэн эдэр ырыһыттар күрэхтэрэ баар. Миирнэ улууһугар ыытыллар. Ол онно бэлэмнээн дьэ эн бу ырыаны ылла, онтон маннык ырыаны ылла, онтон иккис турга аастахха маннык ырыаны ыллаар дии-дии үчүгэй баатык такайан бэлэмнээн Той Хайаҕа ыыппыта. Тиийэммин көрөөччүлэр биһирэбиллэр анал аат хаһаайына буолан кэлбитим. Ол кэнниттэн куоракка кэлээт даҕаны быһа гыммакка ити Аркадий Алексеев Саха Республикатын норуодунай артыыһа кини аатынан сыл ахсын ыытыллар эдэр ырыаһыттарга эмиэ күрэх бар. Ол онно Ыллаа эдэр саас күрэххэ эмиэ кыттаммын бу Аркадий Михайлович таба көрөн онтон дьэ биһи бу киэҥник, чугастык алтыһан Умсууралыын билсэн киирэн барбыппыт. Сөп? Умсууралыын бу Аркадий Аркадий Алексеев бөлөҕөр Аркадий Алексеев бөлөҕөр номнуо уһуйулла сылдьар, номнуо ырыа бөҕөтүн ыллыыр, дьонно гастрол бөҕөтүгэр сылдьаллар. Мин онно кэлэн мин эмиэ кинилэр кэккэтиргэ киирэн мин бу Аркадий Алексеев Дар сахалар бөлөҕүн кытта элбэх баҕайы сиргэ гастроллаабыппыт, элбэх баҕайы эмиэ саха араас улуустарын кэрийбиппит. Ол сылдьаммыт бу Семен Павлович дьонун кытта билсибитим, ийэлээх аҕатын кытта, бу убайдарын, бырааттарын кытта ыкса билсибитим. Бу Матта диэн бөһүөлэккэ биһиэхэ хаста да сылдьыбыттаахпыт. Семен Павлович онно айар киэһэлэрин оҥортообута. Ол онно тахсан тэҥҥэ эмиэ кыттыһан, бу дьонун кытта билсэн, билигин ыкса доҕордоһобут. Ченяновтар дьиэ кэргэттэрин кытта онон Бу ситиһиилэринэн сүрэхпитин үөрэбин. Онон да бүгүн киэһэ кинилэргэ эҕэрдэбин ыытабын. Сөбөтүн быйыл Семен эн айар үлэҕэр эмиэ бэлиэ кэрдиис кэм этэ дии. Быйыл 10 сыл буолла студиябыт. Мин бу студия арыммытым. Элбэх артыыс иин доҕото уһуйуллан таҕыста, элбэх ырыа оҥоһулунна. Онон быйыл бу 10 сыл устатыгар үлэлээбит үлэбит түмүгэ. Онон була быйыл Өссө бу 10 сыл буолан баран Розалина Ирена Файрушиналар эмиэ бу айар киэһэлэрэ да ало юбилейдаах концерт буоллаҕа дьэ бастакы айар киэһэлэрин көрдөрдүлэр онон 10 сыл миэхэ наһаа түргэнник уонна уопсайынан үрдүк таһымнаахтык ааста диэммин наһаа бэйэм бу үөрэ саныыбын испэр онон бу барыта бу миигин тулалыы сылдьар дьонум бэйэм чугас дьонум көмөлөрүнэн кинилэр поддержкалара баар буолан барыта бу табылыннаҕа дьэ миэхэ. Баһаалса биһиэхэ Ирена Файрушина кэлэн барар. Биһиги Сенялын билсиспит олус ыраатта. Кини Сеня эппитин курдук быйыл биһи 10 сылбыт буолбута гынан баран ол интэн билсилэр эппитти. Биһи кинилин ийэбит Ангелина Федоровна билсиһиннэрбитэ. Тоҕуһун тоҕус икки тыһыынча сыллардаахха Сеня Ченянов, Маша Белцерковская уонна Нюргана Кычкина буоланнар биһиэхэ гастроллуу кэлбиттэрэ. Онно бастакы билсиһибит буолбута. Сеня онно наһаа үчүгэйдик Ямайка диэн ырынылыыр мин айахпын атан баран истэр этим да. Ону Нюргана Кычкина миин күлүү гыммыта. Наһаа айаххын истэн айаххын атан баран истэн олорбот буоллаан дии диэбит. Ол курдук ыллыыр этэ кини. Ол кэнниттэн 2004 сыллардаах түөрт сылга кини былаанан Сунтаарга Мозаика студиятыгар салайааччынан кэлбитэ. Онно аан бастакы ырыатын миэхэ биэрбитэ санатта диэн эрэн уонна этэр этэ хайдах маннык Сунтаар диэн ыраах баар деревняҕа европейскай голостаах кыыс баар буолан хааллыҥ диэбитэ. Комплимент тутуох да диэн өйдөөбөтөҕүм ол саҕана диэн. Ол кэнниттэн 2006 сыллаахха тохсунньу ыйтан биһиги Сенялыын олох кулун тутар биэс күнүгэр күн аайы күн аайы ыллаа да ыллаабылар. Кини миин ыллыырга үөрэтэрдэ. Ийэм киниэхэ улахан задание биэрбитэ. Кыыспын кыыспар ырыалар да биэр, ырыалар ыллыырга үөрэт диэн. Ол кэмтэн ылата биһиги күн аайы олох өрөбүл буоллун, бырааһынньык буоллун, күн аайы күн аайы Сеняҕа бараммын ыллаа да ыллаа, ыллаа да ыллаа буолар. Тимсэ олох мөх да мөх, мөх да мөх буолар миигин постоянно ытаттатат, ытаттатат буолар да олох. Ол курдук төһө даҕаны мөхпүтүн, ытаабытын иһин кини барыта ити барыта туһалаабыт, барыта дьиҥнээхтик эппит. Оннуттан бу наһаа үчүгэй сааскы күҥҥэ мин Сеняҕа бу Саха Республиката барыта истэн турдаҕына да эйиэхэ улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Эн кини студията миигиттэн саҕаламта диэтэхпинэ мин сыспатым буола дии. Ол курдук. Оннуттан кини ырыаларын иһин миэхэ улахан махтал. Кини олох аҕыйах секүндэнэн ырыаны айан баран миэхэ звоннааччы. Мин буоллааны маннык дьикти кэмҥэ ырыайдым диэн биир ырыаны эмиэ айан турардаах эти мин тапталбын таайбаккын диэн ырыаны. Вот. Оннуттан Сеня эйиэхэ Опсанан эн дьиэ кэргэниҥ наһаа талааннаахтар. Бары чахчы бу хас биирдиигитин ыллаххына олох биир эрэ кэрдиискэ буолбакка эҥин араас талааннар барыта бааллар эһиэхэ. Онон эһи дьиэ кэргэнтэр эмиэ улахан ситиһиини үлэ айар үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк өссө даҕаны дабайыылары. Биһи бу бүгүн манна кырдьаҕас убайбыт кэлэн биһи эбээбит туһунан кэпсээтэ. Онон биһи киниэхэ махтаныахайын. Биһи бу кырдьаҕас убайбыт аҕыс саастаах. Аха. Оннотон манна биһи таайбыт кэлэн олорор. Ийэбит ийэбит бииргэ төрөөбүт убайа. Эмиэ оттон олох биһигиниттэн эмиэ удьуордаабыт буолуохтаахпыт. Кини бу Саха Республикатын культуратын туйгуна Александр Петрович Иванов. Билин аҕай Семен этте культура туйгуна биһиги таайбыт Александр Петрович кэлэн олорор диэтэ. Сэп дьэ Александр Петрович бу эн аттыгар байааҥҥын олох илдьэ сылдьаҕын. Бары даҕаны дьэ чахчы талааннаах дьон эбит. Иччэ баһаалыста дьэ аймахтарын туһунан тугу этиэҥ этэй бүгүн? Тон этэргэ туох чэн бу ки ийэттэн таҕыстара хаддара ыллыр туойан буолан баппатыллаа диэбитэ. Ким эрэ кинтэн эрэ кининээх онтон эрэ хааннаах удьуор утумнаах диэн баар дии. Удьуордаан тан этэргэлэ бу оҕолор этэргэлэ таҕыстылар. Бу биһиги мин мин оттон основном бу ийэлэрин өттүттэн кэпсиэҕин. Отын билэрдии буоллаа дии. Балтым бу Муся, отын билин амуһунка диибит. Балтым Муһунка сүрдээх аччыйаҕа ордаҕаттан быыка ордаҕаттаҕын этэргэллы наар этэргэллы оһуохай, тойук курдукка сүрдээҕин убаммыта биһиги эбит саһаан тухары доярка. Аны буоллаҕына кини титии күрдүөр тахсан дьэ дьигини кэлин гинэ аҥаара. Игоревит аҥаара Мария Петровна билин отон бие хомуйа мига кэптиэ суох. Аны хотон диэт таххан ибис иккиайаҕын дьэ оһуохайдаан эйээрди буолар. Оһуохай этээччи ол Марфа Петровна бие балтыбыт. Онно уоннаттан мин оттон этиэм этэ туох диэн. Биһиги удьуорга уус удьуор баар. Биһиги ийэбит өттүттэн иһээбит уус. Онон бу оҕолор хос эһээлэрэ тимир ууһа. Бу оҕолор оттон эһээлэр бу аҕалбыларын өттүттэн эһээлэрэ эмиэ тимир ууһа. Онон ити техника сыстаҕастар диэн этиэхпин наада уонна биири этиэхпин наада биһиэхэ уустаан ураннаан хаҥарар уостанан удьуордардаахпыт биһиэхэ баҕабыт баар аҕабын кытта бииргэ көрөөбүт киһи туох даҕаны этэргэлэ уус уран тыллаах алгыс бөҕөтүн этэр киһи ыһыаҕы алгыһынан киниһааччы онуоха биир кини норуот эмчитин кутикичээн. Уонна туох баар били айылҕа кистэлэҥин олоччу билбит көрбүт киһи аҥардас кини дьиэтиттэн тахсан тэлгэһэтин дьиэтиттэн таххан баран тэлгэһэтин хоһуйан дьэ кини ол тэлгэһэтиттэн такылы чаас аҥарын быһа хоһуйар киһи. Тэлгэһэтин оннук уусуран тыллаах олоҥхоһут олох үтүөтэ ким Иолов Николай Алексеевич диэн Таһа Ньукулай диэн. Киһиттэн таһынан талааннаах үлэһин Таһа Ньукулай диэн. Аны биһиги аҕаларбытын кытта бииргэ төрөөбүт дьахтар уола Бочкарев Петр Никитич диэн баар. Ити билигин ааттара урукку кэмҥэ аатырбыт Гаврил Колесов таа кытта тэбис-тэҥҥэ гастролласпыт киһи. Тойук баа туойбут, олоҥхону оччолорго биэһэн сэттэ иҥин сылларга билэтэргэ туох даҕаны этэргэ ити ыччаты фестиваллара буолла дии олоҥхо иэн онно манна дьэ буолный кини кыттыбыт тааттаны тааттанан чөрөпчөнө чөрөпчөнө гастролга дьыбыт киһи бу театрга эмиэ кэлэн ыллыы сылдьыбыт итинник аны оттон ону батан был ити балтыбы билигин тойуктуур биһиэхэ тойук сыстыбата диэн ол уонна оттон этиэхпин наада туох диэн ол таайбыт Бочкарев Петр Михайлович Михайловы кытта бииргэ дьахтар маттаҕа кэлгэн таххар. Төгүрүччэ эмэ ходубаан таххабыта. Уус бекке диэн киһи. Ол кыыһа буолар бу Светлана Петровна. Онон төгүрүччэ эмэ ходубаан таххар. Онон дьэ кадри ити икки улахан удьуордар хөптү, икки өттүттэн улахан уустар, икки өттүттэн улахан олоҥхоһуттар баар удьуордара. Ити барыта холбоһон буоҕалар таҕыстылар диэмин мин Оннук отон мин эннилээхпин. Онон дьэ мен этиэхпин наада бу оҕолор чахчы удьуор уус оҕолор. Сөп, Александр Петрович, барҕа махтал буолуохтун бүгүн ула аймахтаргын сиһилии саас сааһынан билиһиннэрбиккэр барҕа махтал буолуохтун. Сөп, доҕоттор, манна арыйдааны болҕойуоххайын биһин иннибитигэр биһиги оҕолорбут Семен кэргэнэ баһаалса бэйээн билиһиннэр эрэ. Мин аатым Евгения. Мин оскуолаҕа үлэлиибин, учууталбын. Корейский языгы үөртэбин. Сөп. Уонна Дмитрий кэргэнэ, пожалуйста. Мин аатым Анжелика. Мин Таатта улууһугар Уолба нэһилиэгэр культура киинин дириэктэрэбин. Аха, үчүгэй. Бытылдахсын доктор. Уонна өссө манна Павел бэйэтэ оҕону кини кэргэнэ кэлбэтэ, тоҕо диэтигэр туох бар оҕолоргутун барытын кинигэ хааларыман кэлэн олороппатта, кыра оҕолор барытын кини көрө хааллабатта дии. Сөп, наһаа үчүгэй. Сөп, bunна баһаалыста дьэрэ Семен Чиняновка бу дьарыктанар оҕолор бааллар. Аха, уонна итиэннэ манна төрөппүттэр баһаалыста не бэйэлэрин баҕа санааларын киэхтэрин баҕараллар, баһаалыста. Семен Павелович студиятыгар биһиги оҕолорбут дьарыктаналлар. Кини студиятыгар дьарыктанар оҕолор музыкаҕа эрэ буолбатах, кинилэр барытыгар хайдах дьоҥҥо сыһыаннарыгар, хайдах сыанаҕа тахсарга, даже үҥкүүлүүргэ, таҥнарга, этэргэ дылы, били мелко моторикалар эҥин барыта хайдар. Мин иһиэним маҥнай манна кэлэригэр олох хатаан уруһуйдаабат, буочарын уруккуһаҕын оҕо Первый класс, хет таһаастаах оҕо кэлбитэ. Билигин үһүс кылааска үөрэнээччи, уонан баран буоллаҕына Ынырык уруһуйдьук буолбут аны. Туох хайдар быһылаах, ону кини музыкаҕа эрэ буолбатах, оҕону бары туохха барыта үөрэнэр. Уонна режимин олох бэйэтэ ынырык туруорар. Бу, бу кэмҥэ уруокпун үөрэтиэхтээхпин, бу кэмҥэ дьарыктаныахтаахпын. Бачча оччоҕуна миэхэ үөрэнэрбэр, туохпун, уруокпун үөрэтэрбэр хаалар, онньуурбар хаалар диэн барытын бириэмэтин эҥин барыта бэйэтэ аттаран туруорар. Уонна тугам гына Семен Павлович туох диэҕэй? Маны кэттэхпинэ студиям оҕолоро туох диэхтэрэй диэн кини барытын олох ынырыктык туохтуур. Онон Семен Павлович кини оҕолору этэргэ дылы музыкаҕа эрэ буолбатах, эйгэҕэ, дьон эйгэтигэр хайдах тахсарга, сыһыаннаһарга барытыгар үөрэтэр диэммин мин киниэхэ улахан махталбын тиэрдэхпин баҕарабын уонна мэлдьи хаманнык оҕолору дьарыктаан республикаҕа биллиилээх киһи буола турдун диэммин баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ ис сүрэхтэн биэригэ Чиняновтар дьиэ кэргэн ыалдьыттыыллар, сүрдээх талааннаахтар, кинилэр оҕолорун республика дьоно билэҕит. Оттон бүгүн биһиги ис сүрэхтэн биэриибитигэр кинилэр күн күбэй ийэлэрэ Марфа Петровна ырыатын бэлэхтиир. Баяҥҥа доҕуһуоллуур таайдара Александр Петрович. Саһарҕалаах киэһэлэрбэр сайылыгым кэритигэр туртаһаллар, маҥхаһаллар, туналыһан кылбаһаллар. Маныластар, маныластар. Айгыр силик чаранарбар Кэккэлэһэн турдахтарыан Кэрэлэрин нарын нарын Манымастар, манымастар, Хоҥкуйнуоҕа хайхатыҥнар, Хоптомастар, холупмастар, Үҥкүүһүт хатыннар. Саман сайын ноҕалыгар, сайын күөгэн мускалыгар, лыҥкыр-лыҥкыр кыталыкты, хоболоҥ куркубаларды. Маны мастар, маған мастар, хоҥкуй ноҕа хайхатыҥнар, хоптомастар, холуп мастар, үҥкүүт хатыннар. Манымастар, мағанымастар, хоҥкуйнуоҕа хайхатыҥнар, хоптомастар, холупмастар, үҥкүүт хатыҥнар. Марфа Петровна Чинянова чахчыта наһаа да үчүгэй дигилдиир эбиккин уоннаттан бу оҕолоргун ырыаҕа уһуйбутун оттон биллэр эбит доҕотоллох ырыаны таптыыр киһи ис сүрэхтэн лаабыта барҕа махтал буолуохтун. Эпипи курдук Чиняновтар дьиэ кэргэн сүрдээх бу культураны, ырыаны өрө тутар дьон кинилэр оҕолоро талааннаахтар, бэйэҕит иһиттигит, ийэлэрэ хайдах курдук үчүгдүк ыллыырын, аны билигин дьэрэ биһиги кыра уол Дима кырыымпаҕа бэйэтэ оҥорбут кырыымпатыгар оонньуурун истиэҕиҥ. Ити курдук Дима Чинянов толоруутугар саха норуота бары сөбүлүүр үрүҥ туллук эрэ мөлбөстүүр диэн ырыабытын бары биллибит. Хайдах курдук үчүгэйдик толордо кини. Молодец. Дьэ, Чиняновтар киһини сөхтөрдүгүт тоҕор. Олох. Дьэ, онуттан биэриибит түмүктүн эрэ тиийэн кэллэ. Онуттан мин түмүк тылы Семеҥҥа биэриэм этэ, баһаалыста. Тын манна бүгүн күндү устубут мин бу чугас дьоммун барыгытын бүгүн кэлэн манна кыттыспыкытыгар махтанабын барыгытыгар. Бу курдук өттө биһи түмсүүлээх бу онно мин биир саамай улахан тугум диэн бэйэм төрүттэрбэр махталым булаа дьэ. Удьуор бу удьуору кинилэртэн утумнаабыппытыгар мин махтанабын. Уонна бу биһи төрөппүттэрбитигэр кинилэр Оттон биһитини маннык бу иитэн, үөрэтэн, такайан таһаарбыттарыгар эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Уонна биһи бэйэбит бу дьиэ кэргэн бу ырыаҕа чугас, бу музыкаҕа чугас дьон буоларбыт быһыытынан элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн буолабыт. Онон бэйэбит бу сылын аайы ыытыллар дэриэбинэбит иһинэн удьуор утум диэн туох конкурстаахпыт. Аха. Онтойбут быйыл Төҥүлү бөһүөлэгэр буолаары турар. Онон ото бу ийэлээх аҕабыт биһитини маннык бу иитэн, биһиги уонна бу төрүттэрбититтэн утумнаан, удьуордаан тураммыт, оттон бу бүгүн биһи сахабыт дьонугар бэйэбитин билиһиннэрдибит. Олус үчүгэй истиҥ иһирэх көрсүһүү буолла. Мин чахчы даҕаны сүрдээх бу дьиэ кэргэни көрө олороммун наһаа Өссө төгүл сөбүлээтим эһигини уонна ини диэн тураммын эһиги дьиэ кэргэҥҥэ бу Марфа Петровнаҕа уонна Павел Дмитриевич Чиняновтарга Ой. Эһиги бу дьиэ кэргэҥҥэ биһиги бу биэриибит аатыттан уонна биһиги чугас доҕорбут Чороон 21 сүүйэ хампаанньа аатыттан бу. Бу көрөгү курдук сүрдээх үчүгэй чытыйалардаах уонна чорооннордоох набору бэлэхтиирбитин көҥүллээн. Эһиги улахан дьиэ кэргэҥҥэ уонна бу биһиги ыҥырыыбытын ылынан бүгүн студия кэлбиккитигэр ис сүрэхтэн туттарабыт. Баһыыларым. Спасибо. Эһи дьиэҕитигэр мэлдьи элбэх ыалдьыттар кэлэ турдуннар. Оҕо саҥата чугдаара турдун, эһиэхэ дьолу-соргуну баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги ис сүрэхтэн биэриибитигэр сүрдээх киһи эрэ көрөн кэрэхсиир дьиэ кэргэнэ ыалдьыттаата ол курдук Мэҥэ Хаҥалас Матта бөһүөлэгин олохтоохторо Чиняновтар дьиэ кэргэн удьуор утум талааннаах дьиэ кэргэн чахчы даҕаны миэхэ убайым Андрей Замятин этэн турардаах ким Маттаҕа сылдьыбатах ол биир кэрэттэн маттаҕа диэн. Мин илэ харахпынан итэҕэйдим. Барҕа махтал буолуохтун, оттон күндү көрөөччүлэрбин эһигини кэлэр биэриигэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабын. Көрсүөххэ диэри.